Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Джашауубузну кюзгюсю» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Къарачайны джуртундан кёчюрюлген сагъатында 14 джылны тюрме азаб чекгенини тышында да, джуртуна къайтхандан сора да башына эркинлиги болмагъанды. 90-чы джыллагъа дери кърал башчыла терс кёчюрюлген эди деб кечмеклик тилегинчи. Ол себебден къуру 14 джылны тюрме азаб сынамагъанды Къарачай, кеси джуртунда да эркинликсиз джашагъанды 30 джылдан артыкъны. Джарым ёмюрге уа къаллай бир заты артына ыхтырылгъанды. Илмусу болсун, маданияты, эл мюлкю, экономикасы болсун. Ансына да таджал кёре эм миллетибиз. Бюгюнлюкде кишиден артха къалмай кюрешед. Кертиди, рысхы джаны бла, къаджыкъмай ишлегени бла алгъа да чыкъгъанды дерчады. Алай а маданиятда, илмуда ненча этиллик иш седирегенди. Тас этилгенни толтуралмай барады. Толтурургъа да хисаб джокъду аллай бир заманны. Къарачай илму-тинтиу институтда Къарачайны тарихи бла, адабияты бла, тили бла, аууз чыгъармалыгъы бла, не джаны бла да тин хазнасын сакълар джаны бла кюрешелле алимле. Къалай кюрешгенлерин да сорма да къой, таймаздан къазауат бла. Беш миллетни алимлери ишлегенлери себебли, джерни, сууну да кеслерине тартханлай. Тынч болмаса да, бизни алимлерибиз ишлерин этелле. Илму чыгъармаларындан тышында да кёб болмай, филология илмуланы доктору, Къарачай-Черкес Республиканы илмусуну сыйлы къуллукъчусу Эркенланы Пахаратны къызы Фатима энтда бир китаб чыгъарды. Аны юсюнден да, башха муратларындан да хапар сора ушакъ этебиз бюгюн бизни студияны къонагъы бла. Фатима, энтда бир кере алгъышлайма Къырымшаухалланы Исламны майдалын алгъанынг бла да, джангы чыгъарманг бла да. Бусагъатда чыкъгъан китабынгдан башлайыкъ ушагъыбызны. Ма бусагъатда эм артда чыгъаргъан китабымы аты «Къарачай миллетде къанат дунияны атларыдыла». Мен аны келир ючюннге аны аллында чыкъгъан китабымдан талай сёз айтыргъа излейме. Ол китабны да ма бу учредительге берген этгенем. Ол неди? Къарачай миллет не зат чыгъаргъанды малладан дуния башында, керти да. Ол мийикде башха миллетлеге къатышмай кеси бла джашагъаны себебли, ол джашауда кереклисин этген, кесине керек затын да, кийиминден да этген, джамчысын этген, башлыгъын этген. Анга кёре сууукъдан сакъларча джюн кийимин этген, ич кийимин этген. Сора алайда анга кёре хар мал да сууукъгъа, мийик таулада сууукълукъгъа чыдамлы малла болгъанла. Сёз ючюн, Къарачайда акъ малны тутмагъанла, бети акъ болгъанны, неме бетли болгъанны тутмагъанла. Къара, къарагъа тартхан, боз къара, ийнегибиз да алай болгъан, атыбыз да алай болгъанды. Ол сууукъгъа бек чыдамлы болалла. Ол себебден мал аны къозгъай келиб, хар джилиги атны ишленнгени да, ийнекни, къарачай ийнекни, къарачай къойну, къарачай атны, къарачай, анга ол рысхыны джакъларгъа да ит керек болгъанды. А бёрюледен къошуб, бёрю, волкодав деб не ючюн айтабыз? Бёрю басла. Басхан парийле. Хо, басхан парийле. Сора аланы ызлай-ызлай келсем, джандетли болсун, Джанибекладан Сосланбек Къарачайда ол китабымы кёрюб, меннге бир китаб школгъа, музейге дейди да, ол китабны бериб, ичин къарасам, ту машалла, къурман болайым, «Выведенные карачаевцами животные» деб, бу затха бир къара деб. А башха миллетлени бир адам бир сёз да табмазча, хар бирине нарт сёзлерин, фразеологизмлерин, бир затын къоймайын джазама. Сора ол мен соргъан этеме, ма бу малланы джаздым, бизде къанатлы дуниягъа уа къалай къаралгъанды экен, Сосланбек, десем, Сосланбек уакъ-уакъ ышара, къызым, сейир зат айтайым сеннге, дейди. Бизни уучуларыбыз, къайдам, неме, джаз алагъа аш да аз бола эди, дейди, пичен да, не, хар зат былай, немебиз да бошала чыгъар заманда. Ол хар къанатлы да, не да, джан да къозгъалгъан заманда биз уугъа барсакъ, дейди, къарасанг, дейди, джумарыкъчыкъла, бёденеле, былай тюбюнде гаккычыкъланы юсюне салыб, къурт чыгъарыб турсала, ариу ол тюблеринден гаккычыкъланы алыб кетиб, кесибизни тауукъчукъланы тюбюне салыб, юйде ала да юй къанатлыча болуб къала элле, дейди, юйде ёсгенле. Биз джумарыкъ эт да ашагъанбыз, джумарыкъ гаккыла да ашагъанбыз, бёдене гаккыла да ашагъанбыз десе, мен а словарьлагъа къарайма да, 17-ден атын чыкъмайма эсе, ой, бизде аллай байлыкъ барды, деди харип. Аланы да бир джыйылыргъа керек. Мен ол китапны джазгъан заманда, хаман айтсакъ, бизни атыбыз, ийнегибиз деп, анга бышлакъ деп тургъан, а къанатлы дуния къалып тургъанын кёреме да, анга эсгерип къарасам, Джыя баргъан эдим, сен кёрген, 500-ге джууукъ къанатлыны аты. А кёзюнге бир кёргюз, Салима, биз кёчюлмей къалсакъ джуртубузда, ол мингле да болурму элле деб къыйналдым. А аллай бир тапханыма къууандым. Сора бир элде, Архызда ол къанатлыланы атын джыя айланама да, чырт бир кесим джыйыб тургъандан тышында джукъ табалмайма. Батчаладан Кулистан баргъанымда ковидден ауушуб тура эди да, бир аман ачыдым, Салима. Былай мудах да болуб, кеси да, анасы Чотчаладан, мени анам да Чотчаладан болгъанына, джууукълукъ да болуб, эркелетген да этиб, чай да ичиреди, арыб айланаса, дейди да. Сора былай джукъ да табалмадым бюгюн, джангы сёз деб, кете тебресем, и мен бир къанатлыны юсюнден бир нарт сёзчюк, поговоркачыкъ, бир затчыкъ билеме. Ал, сеннге джараб къоймазмы, дейди да. Не зат джараса, алырма, джарамаса, къоярма, не билгенигизни да айтыб барыгъыз, дейме да, меннге алай айтды да. Бизде Къарачайда джерле азыракъ болгъан заманланы кёзюую болур эди, ол заманда чыкъгъан болур, Патима, деди. Джаз алагъа бичен да аз болуб, малла да къайдам неме болгъан заманда, ол заманны да кёргюзтеди, дейди. Адамланы къалай джашагъанын да кёргюзтеди. Бир поговоркачыкъ, бир пословицачыкъ, бир нарт сёзчюк айтайым, дейди. Барын да айтады. Ма алай мен айтханча айтыгъыз, джаным, айтыгъыз десем, джаз алагъа бичен аз болуб, маллагъа джетмей тебресе, къазла да бичен ашаргъа чаба элле, дей элле, дейди да, ол къартла алай айта элле. Кюлдюк экибиз да, къууандым. Ма ол джангыз нарт сёзню тапханым да, сау айны ичине уллу байрам болуб, юйюме алай келеме. Ашар, хо, аш джылкъысы дегенча. Хо. Сора артда Тебердиде да, энди, Байчораладан болгъан, билеме атын, аджашхы, джазылыб турады, энди бюгюн унутханма. Ол да бир сёз айтхан эди, аны да бир айтайым, бир поговорка. Былай адамны, дейди, аманлыгъына, игилигине, иги ариу айтсанг да, тюзелмеген адамлагъа айтыла болур, деди ол да. Бёрюню, дейди, чегетде, дейди, ол маллагъа ёч болуб, хаман чабыуул болгъан бир бёрюле болгъанла, аланы ызларындан тюшюб, уучула ёлтюрюб, элни аллына атхан этгенле да, адет алай болгъан. Сора аны сюйреб алыб келиб арбазынга атсанг да, дейди, ол бёрюню, дейди, кёзлери арбазынгда малларына, къойчукъларынга къараб турур, деди да. Сора алайда да сейир, ол сейир дуния, сейир тилибиз, бай тилибиз, Салима. Былай джюрегиме суусаб болуб, ол къум тюзледе айланнган адамла суу ичселе, бир джюрегим бир къанат. Ма аллай зат табыб келсем, джюрегим алай къууаныб келед. Былай бир атам, анам сау болуб кёргенча бир къууанама, ийнанныкъ тюлсе, аллай бир сюеме тилими да, джуртуму да, джерими да. Сора андан келеме да, ма ол Сослан да аны айтхандан сора, мен Чегемге, Тырныауузгъа, таулулагъа барама ары. Ала бизден да иги сакълайла, билемисиз, немени, тилибизни, бизден да ариу сёлешелле. Кел, къызым, кел, деб, элледе айланыб, джыйыб тебредим. 200-ден артыкъ болду. Къууаныб, аякъ тюбюмде чёб сынмай деб, къарачайлы айтханлай, айланама да, джугъуму да эсгермейин, ач да, сууукъ да бола айлансам, былай базарда хаман да келиб, хар затларын былай тизилиб алыб барыб турмайла да, былай барайым да, ол базарда тургъан къартладан да бир сорайым десем, къанатлы. Алайда да бир джетини, сегиз атын да табама, хапарла, нарт сёзле да табама. Бирдан да бир бек къууаныб кете тебресем, ызымдан бир къарт къатын чабыб келиб, былай бир эки-юч кетген. Аякъларынгы болуб тургъанларын кёремисе, къызчыкъ, дейди да. Къарасам, чурукъларымы тюблери ашалыб, аякъларым бери къараб тура эди, айлана-айлана элледе. Ма алай барыб да, кесим кийген галошчукъла бла джиргенме да кий, дейди да. Галошла да, джюн чындайла да берди ол къарт къатын. Сора джыламсырагъан да этиб, ма алай айтды, джыламсыраб алай айтды. Джыйыгъыз, небизни да джыйыгъыз, деди. Сакълагъыз эн тёлюлеге, деди. Былай орус тил, ингилиш тил деб багъалатыб чабханлыкъларына, адамны фундаменти кесини тилиди, деди. Адамны адам этген, мен къарачайма, таулума деб ёхтем этген аны миллетлигиди, деди. Тилигизни сакъламасагъыз, миллетлигигиз кетсе, не орус болмай, не къарачай болмай, ким миллет боллукъбуз, деб сорду ол къарт къатын. Ангыладынгмы, ол акъыллыгъа къара. Сора ол Азиягъа барыб, ол энди тилибиз да, джуртубуз да кетди деб, ол къаяны къатына джууукъ барыб, джыгъылмай къалгъан миллетле, миллетибиз да, ала ол тёлю ангылаб, уллу сый да бериб, ашатхан, ичирген да этиб, ма ол анга барсанг, ол къарт аны биле болур, ма алайда ол къарт барды, анга барсанг, аны биле болур деб. Ма былай ёрге туруб, ол болушуб, алай джыйыб келдим. 500-ге джууукъгъа къанатлыны Былай цветной дейбиз да, былай суратла, ачыкъ сурат, ариу суратлары бла. Хар бир къанатлыны, Салима, айла бла излегенме суратын. Былай сабийге кёзчюклери да, къанатчыкълары да, неси да, балачыгъын да тюбюне джыйып туруп, былай ариу кёрюнюрча. Ма ол 500-ню цветной картлада салып, тюбюне орусча да, биринчи къарачай-малкъар тилде, орус тилде, ингилиз тилде кёчюрюп. Энди бизде ингилизге керек болуп турады да сабийле. А ингилиз тилни билген ингилизча, орусну сюйген ингилизча, къарачай-малкъарны сюйген къарар да, суратлары бла бу къанатлы, бу болур деп, билим къошулур сабийлеге дейме. Ну, ма алай суратла салып, ол затны джазып къоймакълыкъ, ол тинтиу ишге саналмайды, Салима. Аны аллы алай тургъанлай, 40 тюрк тил, биз тюрк тилибизге киребиз. 40 тиллени ичине 40-дан артыкъ, 40-гъа джууукъ тил киреди. Энди ма арт кёзюуде айталла, юч-тёрт тил тас болгъанды да, 37 болгъанбыз деп алай айталла. Бирчик-экичик къалып хар миллетде, Аллах сен джазсын бизни миллетге ол къыйынлыкъ келгенден. Энди ма ол тилле бла тенглешдирип, къуш къайсы сёзде къалай джазылады къазакъда? Къуш къазакъда, ногъай тилде къанатлагъа айталла. Къанатла. А биз къушха, орёлгъа айтабыз да къуш деп. Ма аллай тинтиу ишле бардырып, ишни аллы 40 тил бла, 40 тюрк тил бла тенглешдирип, аллай тинтиу иши барды аллында. Ол саналады тинтиу ишге, алимлени ишлерине ол саналады. Андан сора бизни тилибизге башха миллетледен келген тилледе, осетинден не келгенди, Персиядан не келген, арабдан не келген, орусдан кёп зат къошулгъанды, кёп къанатлыны аты. Андан сора хоншу черкес, ногъай тилледе да бизни не башхалыгъы, къайсы сёзле, къайсы тилле келген, барын да тинтип, 700-ге джууукъ бети бла китапны чыгъаргъанма. Ол биринчи китабы, бир янда айтхан, «Къарачай-малкъар тилини зоономиясы» деген, ол да малланы юсюнден, джыпчыгъы да болсун, къанаты да болсун, джаны болгъан зат, джерде джюрюген затланы атлары тас болгъан себепли, аны да тинтиу ишлери бла джазып чыгъарып, аны да берип, аны ызындан да муну бергенимде, бизни Исламбий Кърымшаухаловну аты медалны учредить этип, аны бла кюрешген бизни Тохтарны джашы Хатойланы Рашидди. Сау болсун, кирсиз адам, ачыкъ адам, билимли адам, миллетин сюйген адам. Биринчи аны эслеп, бизни миллетибизге бу къыйынны салгъан адамны аты бла медалланы этип, 15 джылланы муну бла кюрешген джаш, муну къолуна алгъанында, бу затха уа биз медал муну бермей мадарыбыз джокъду, сау бол бу къыйынынга деп, бек уллу багъалатды. Энди ол китапны кёргенле, меннге да бер, школлагъа да бер, сабийлеге да бер. Бир китапны багъасы 9700 сом болуп къалды, бери чыгъарып алгъаныма. Сора азыракъ китап чыкъды. Энди бусагъатда кесибизни ана тилибиз бла кюрешген устазлагъа, радиода, телевидениеде ишлеген адамларыбызгъа аллай китапла джетмегенди. Аны джангыдан чыгъарып, миллетге эм аз къалса да школда устазлагъа чачарча бир мадар эталсам деп айлана турама. Аллах болушсун. Андан сора илму ишингде не бла кюрешесе, Фатима? Алим бош турмайды да. Бош турмайбыз, кече-кюн кюрешгенлей турабыз. Ма бусагъатда бизни бла ишлеп, къарачай миллетибиз былай кёчюп ызына келген заманда, Салима, ма майда келгенбиз дейбиз да, а сентябргъа уа, айгъа уа сабийле да школгъа барыргъа керек болгъанла. Студентлерибиз да рабфак ачылып, Карачаевскийде окъургъа керек болгъанды. Сора ол заманда бизни алимлерибиз, джандетли болсунла, Хабичлени Магомет, Хаджиланы Хаджимурат, Гочияланы Софья, Сюйюнчлени Ханапий, Алийланы Умар, ма ала бары алимле къайтып келгенле, сау къалгъанла. Былайда бир затны айтырым келеди да, Салима, сеннге, Изабелла Крентлер деп бизни кёчгюнчю гитче миллетлеге джетген къыйынлыкъны юсюнден этген тиширыу айтады. Орусча айтсам, карачаевский лингвист, который умер по дороге, балкарский литератор, который умер в Азии, это не только личностные потери, а потери всего народа, дейди. А къарачайча уа бир миллетни тилин баджарып тургъан адамла, литературабызны, искусствобузну, культурабызны айнытхан адамла Азияда ёлюп, къалгъаны былай, аллай адамыбыз болмай къалса, къалай боллукъ эди миллет? Алай а сау болуп къайтханларыбызны ичинде ол илмучула, мен айтхан илмучула бары да олтургъандыла да, биз къачха сабийлерибизни да къарачай тилден окъутурча, институтда окъутурча деп оноу этип, хар бир бёлюмюн, ма, посёлокланы Хаджилаев этгенди. Местоименияны Хабичев этгенди, синтаксисни Алиев Умар этгенди. Ма алай бёлюп, кече-кюн джукъламай, ол ачлыкъдан, къыйынлыкъдан миллетни келген, къайтып келген алимлерибиз. Джандетли болсунла. Амин, Аллах. Ол дуниялары, бу дуниялары джарыкъ болсун аллай адамларыбызны. Къачха алагъа китапла этип хазыр этгендиле. Аланы ичинде словарыбыз, ол словарь деген, болгъан сёзюбюз бир джерге джыйылып къалгъан, къалып, сабий да, ишлеген адам да алып, бу сёз къалай джазылады, орусча къалай ангыларгъа боллукъ деп, ол затха къараргъа керек болгъан да, аны Сюйюнчев Ханапи Гочаева Софья бла олтуруп, аны тындыргъан этгенле. Бусагъатда саулай мен институтда, илму-тинтиу институтда ол тилленнге тамадалыкъ этгеним себепли, бизни отделибиз алай тургъанлай, ма айны кюрешип, 100 джыл тола эди Сюйюнчланы Ханапийни, Идрисни джашына, ма ол словарьланы этип бизге къоюп, саугъагъа къоюп кетген, ол байлыкъны этип кетген адамгъа биз джыйылып, аны 100 джыллыгъын этдик. Сау болсун, билимли джаш, адепли джаш джашы Сюйюнчланы Мурат, ма ол словарьланы энтда да джангыдан чыгъарып, миллетге джетерча этерикме дегенди. Мен да, Аллах айтса, 5 джылгъа энтда да планнга салып, ма аны джангыдан сёзлюк, джетмей къалгъан сёзлери, этилмей, къошулгъан сёзле, къоратылгъан сёз керек болгъан да болур, партийный заманда керек болмагъан сёз да болур. Ма аны энтда джарашдырып, джангыдан бир къошуп чыгъаралсакъ деген муратдама. Муратха баргъанымда, Ханапийни джашына, бусагъатда ол словарьланы да чыгъарайыкъ, аны этип бошасагъыз, 3-4 джылдан аланы да чыгъаргъа болушурма деп, ма сау болсун, къызы да, джашы да бек билимли, асыулу адамла, бизге аталарына уллу байрам этдиле 100 джыллыгъына. Мен анда аны джашау джолуну юсюнден биринчи докладны этдим. Къазауатда да уруш этгенди. Миллетине да словарьла да къойгъан, башха орфографиядан, фонетикадан китапла къойгъаны себепли уллу сый да, багъа да бердик. Биз аллай алимге сый берип, аны къыйынына сый бере билген миллет, кесини тилине бла кюрешгеннге сый берген, тилини багъасын да билир деп кёлюме келеди алайда, Салима. Ангылаймыса? Ол аны сыйын кёрмесе, аны бла кюрешгенни сыйын да кёраллыкъ тюлдю да. Биз аллай адамланы сыйларын кёрсек, бизни ызыбыздан келгенле да кёрген этерикдиле. Ол бири болсун. А бусагъатда кесими планнга салып ишлегеним бир да бир къыйын теманы алгъанма, ол да бизни нарт эпосду. Нарт эпос да бурундан келген эпосду. Ол эпос къайсы миллетде болса, ол миллетни эм эртдеден келген миллетлеге, эм бурун миллетлеге саналгъан миллетледе болады бу нарт эпос деп. Сора биз кёчюп кетген заманда биз тюшюп къалгъанбыз ол затдан. Осетинле да бизники дедиле, черкесле да бизники, къабарты да бизники, абхаз да бизники деп уллу ёч да барып турса, биз да таурухларыбызны Азиядан келгенле чыгъарып, ол нарт таурухланы тинтиу иш эте турама да, тюрк тилледен болгъанын, аны эскиден келген сёзлери болгъанын, сууланы, джерлени атлары бла ол эпос бизники болгъанын мен аны айыкълай турама бусагъатда. 5 джылгъа планнга салгъан эм да, 2 джылын, ючюнчю джылымы кюреше турама. Хар таурухун тил джаны бла тинтиу этеме. Таурухну айтып къоймайын. Тил джаны бла, хар сёзюн, башын, айтымын, адам атланы да, адам атла бар, Сосуркъасы да, Ёрюзмеги да, Къарашауу да, тюрк тилледен, тюрк сёзлелле да, ол себепден ол затланы джазып эте турама ма бусагъатда. Бек къыйын темады ол, алай кёрюннгенча тюлдю. Аны да эте турама. Сора дагъыда аны къатында да бизни къарачай миллет кёчген кюнню экинчи кюнден башлап, Къарачайда къалаланы ойгъан этгенле, Салима. Не ючюн ойгъанла къалаланы? Бу миллет быллай къраллыкъ тутуп тургъанын белгилеген къалала, бу миллетни башыны аллында бийлик этип тургъан Къарча, аладан сора бийлик этип тургъан Къырымшаухаллары, ол барын Боташлары, барын белгилеген зат болады ол. Эсгертме, бизни небиз да, джерибиз да болуп, бийлигибиз да болуп, миллетлик джюрютюп тургъаныбызны белгилеген къалаланы тас этгенлери себепли, ол къалала не зат материалдан ишленнгендиле, къалай ишленнгенле деп, ол затны тинтиу этип, тил бла, юй чурумла, юйню ишлеген немеле, сёзле, ол хар затны сёзюн табып, салып барсанг, ол тас болуп баргъан затла да келген да этелле. И ол джаны да ёрге сюелгени себепли, сёз ючюн, ма Гошаякъ къаланы сют бла гаккыны, бир чюйю да болмагъанлай, гаккыны сарысы бла къуюп ишленнгенди, былай ишленнгенди делле. Энди аны мен бусагъатда ачыкъ этип къоймайма. Аны, ол китабымы джазып, суратла сала турама. Ону да бу ишими эте тургъанлай, аны да, ол ишни да этип, бош заманым болмасын деп, юйде бирин этип, ишде бирин этип этеме. Аны тышында да анама атап назму китап джыйгъанма да, аны чыгъаргъанма. Бары да ачхагъа келип сюелелле. Ишлеген ачхангы да юйюнге келтирмей, китап чыгъарып да баралмайса. Бу китапны чыгъардым. Энди джетгенича китапларымы да чыгъарыр акъылым барды. Бир-бири ызындан Аллах къаллай бир джашау берген кишиге да, ким да биледи, джашагъан джашауума, ма бу юч-тёрт кюнню кесими тукъумума китапны джазып бошап, 1000 бла артыкъдан бети бла китабым ол турады, чыгъаралмай турама. Аны да ма аллай китапларым джазылып чыкъмай тургъанларым бар. Юч китабым. Кесим да ма бу кърал задание бла ишлеген ишим. Аны тышында да радио бла, телевизор бла да миллетлерибизни этип ишген ишлерини юсюнден айтханлай, джюрюгенлей, тынчлыкъсыз джашауну джашайбыз. Алай а ол джашау мен джаратхан этеме. Бир уллу хунада уллу зат этеме деп айтмайма кесими юсюмден. Бир уллу хунагъа бир гитче ташчыкъ болуп сюеллик болсам да, ол хунада уллу ташла менден къалгъан болуп, уллу ташланы ичинде бир гитче ташчыкъ болуп сюеллик эсем да, бир ташчыкъ болургъа излей эдим деп кюрешеме, Салима. Аллах кюч-къарыу берсин, Фатима. Сау бол, Салима, чакъырып, меннге сый да берип, сёз да бергенинг ючюн сау бол. Сен да ишингден къууан. Бир адам, эки адам тилни джакълап къояллыкъ тюлдю. Эм бюгюн керек, эм бек керек зат бюгюн элледе айланныкъ эсек да, анала бла, атала бла сёлешип чыгъарыкъ эсе да, бу джаш адамла кеслери да тил билмей, балаларына да билмей. Шахарда джашагъанла немеге джюрюгенлей, детский, ол сабий садлагъа джюрюгенлей, орус, къарачайча сёлешмейле деп. Ма бу тилни бери къайтармасакъ, бу тилибиз кетгенлей, миллетлигибиз кетерикди дейме да. Сора алай айтама да, Салима, ачдан былай ийилип, анасы баласына ашарыкъ тапмайын, инджилип тургъан, ол къадар къыйылгъанны, аны не саулугъу къалгъанды экен ол аналаны дейме да. Былайда ашарыкъ да табып, джуртубузгъа да келип, динибиз да къайтып тургъанлай, тилибизни тас этип баргъаныбызгъа бек уллу айып этеме. Ол бизни не джукъгъа тюшюндюрмегенмиди дейме. Ол дуниягъа барсам, ол атам-анама, тилими сакълап, Азиядан келген атам-анама не деп бетими кёргюзтюрюкме деп, алай джашайма, Салима. Алай а аны миллет саулай туруп, бирча, бирча ангылап, бирча кюрешип, ёрге къопмаса, боллукъ тюйюлдю. Алайды. Биз бир китапла чыгъаргъанлыкъгъа, бизни китапларыбызны окъур адам болмаса, биз чыгъарып не этерикбиз, Салима? Алайды. Тюзмю айтама? Тюз айтаса, Фатима. Къараллыкъ джюрютюп тургъан миллетибиз энтта да суу орнуна къайтханча бир орнуна да къайтып, Аллах айтса, тилибиз да сакъланыр деп ышанабыз. Аллах айтса. Сау бол, эсен бол. Сау бол. Сен да сау бол. Мийик тауларынг, земзем сууларынг, хар хазнадан да джеринг бай. Джерни юсюнде бар эсе джандет, ол сенсе, таулу Къарачай. Джорукъсуз заман кесек джунчутса, кёлюнг болмасын чырт да сай. Сен джуртсуз болмай, ачлыкъ сынамай, мелхумлу джаша, Къарачай. Уллу кёллюлюк халингден кетип, адамлыкъ шартха къучакъ джай. Хар бир тукъумгъа бирча сый берип, бирликде джаша, Къарачай. Адет-намысны, ашхы шартланы ма бу заманнга хорлатмай, кирли ачханы сыйлы Къураннга тенг этмей джаша, Къарачай. Алан шартыбыз тас болмаз ючюн, онглу онгсузну джакъласын саулай дунияны джаратхан Аллах, шам Къарачайны сакъласын. Саулай дунияны джаратхан Аллах, шам Къарачайны сакъласын. сакъла Къарачайны, мингле бла къышны эм джайны, саныбыз джетгинчи Къытайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. Бюгюнлюкде бир джашаудан, биреуню къыйынын ашаудан, онглуракъ онгсузну бошаудан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини тилин билмегенден, Къобанны суун кюсегенден, тауладан узакъда ёлгенден, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Ашындан мардасыз тойгъандан, байлыгъы ючюн адам сойгъандан, кеси ючюн тенгин джойгъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кесини миллетин сатхандан, адамны сыртындан атхандан, таулу намысны унутхандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Тёгерекде джаннган отладан, аяусуз, хатерсиз топладан, бир-бирин къыргъан бу затладан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Джер-суу юлешиуге джетгенде, хоншунг бла уруш этгенде, керексиз ёхтемлик этгенде, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керексиз ёхтемлик этгенде, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Керек кюнде хомут болгъандан, алгъа бармай артха бургъандан, кимге да табынып тургъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Кимге да табынып тургъандан, Аллах, сен сакъла Къарачайны. Аллах, сен сакъла Къарачайны. «Джашауубузну кюзгюсю» деп аталгъан бериуюбюзню муну бла бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.